Good morning to all of you. Aji kiman jon biswasi jon ghor te buhi kena Isor laga kotha huni ase. Moi aro moi laga family para Isor laga morom salam apni khan sob ke ani di ase. Aji yate Isor laga kotha kata ekta kobole mon jai ase. Isaiah chapter para loi kena, Isaiah chapter 43 verse 1 to 7. Enika puri kena jaise koile tate koi kena ase. Apuni khan bhoi nalagibi, kile hoile Isor para apuni khan ke bachai loise, tai para apuni khan laga naam mati loise, apuni khan moi laga ase, enika Isor laga kotha te enika koi ase. Ama khan moi kata ektai puri ase, 43 verse 1 tu puri ase, hoile bi apuni khan 1 to 7 tak puri kena jaise koile tate dikhi pai lobo. Tate bhoi nokuribi, kile hoise koile moi apuni khan ke bachai loise, moi apuni khan naam mati loise, aro apuni khan moi laga ase. Isor laga promise ase na etu, apuni khan moi laga ase koina. Tai laga ase, ama khan sob jani ase. Isor para, "I have redeemed you. I have called you my name. You are mine," enika. Ama khan ke, etu dusra khan ke koa nohoi de. Hoile bi moi aro apni khan ke koa ase. Aji etu laga anand kotha toh kiman bi khushi laga kotha ase. Bhabana kuri kena jaise koile. Kile? Ama khan toh dusra Saitan laga bi nohoi toh. Hoile bi tai laga ase koi toh. Mon toh bishi shanti pai. Aji etu laga pandemic time te bi ama khan sai kena jaise koile, ama khan stress lobole eku nai de, kun khan Isor ke biswas kuri ase. Hoile bi Isor ke biswas nokura khan he etu te stress loi, bhoi lage. Hoile bi kun khan COVID-19 ke bhoi nalagibi koa nohoi, hushiar thakibi. Hoile bi etu khan toh sob para hushiar thakibole toh koi ase. Aru etu hosa laga kotha. Hoile bi atma te kun khan jagi kena ase, atma te kun khan biswas dangor ase, etu khan toh stress lobole koa nai. Kile? Ama khan ke Isor para anand dibole koi jaise. Isaiah chapter 26 verse 3 te bi puri kena jaise koile, Isor para ama khan ke hope hodai din, a new hope di. Tate tai bana jaga, tai hodai din thaka jaga te toh no more hungry, no more tears, no more pandemic, no more na stress. Dukh koa toh etu laga te nai. Hoile bi khushi, Isor para ama khan ke etu laga world ekta banai kena ase. Ama khan kun khan Isor ke biswas kuri ase, etu khan karne Isor para etu laga world banai kena ase de. Ama khan etia toh etu karne Isor toh ama khan ke lead us, bring closer to God. Ama khan sob Isor ke close kuri kena jabole bishi dorkar ase. Kile, tai bi ama khan logot closer to closer ahi ase, ahi ase. Etia toh ahi jaise de. Ama khan he kinika ready kurina ase. Ama khan laga mon tu kinika khuli kena ase. Tai para apuni tu moi laga ase. Apuni moi laga naam te mati loise koa time te ama khan laga biswas, ama khan laga mon kinika ready kurina ase. Tai toh iman ama khan ke biswas kuri kena, "Apuni moi laga ase o," koi ase. Hoile bi ama khan laga biswas komti thakishe koile, ama khan etu tai koa, ama khan laga kan para nohunia hoi jabo. Kile ama khan laga atma komti hua para. Ama khan aji sai kena jaishe koile, aji etu situation bi face kura time te, Israelite manu khan kinika face kuri kena aishe. Ama khan bi same etu laga social evil khan laga jaga te, na drugs khan, extortion, killing one another, etu khan laga bondage te thaka time te, ama khan biswasi, ama khan believers khan bi ki laga jaga te ase? Apuni aru moi laga biswas kote rakhi kena thaki ase? Na? Israelite manu khan para ki koishe? A true believer does not ask. Na? Tai khan Israelite manu khan para bi ama khan bi ek bar Isor ke aru bi ek bar bisaribo ahibi. New life ekta Isor laga samne te jabo. Enika koa time te Christian manu khan para toh, hosa laga Christian para toh, "Etu kile enika ahi ase o? Etu ki hoishe o? Ki karne enika kuri ase o?" Na? Hoile bi Christian ekta toh, they ask, how we can trust and have faith in God? Na? Ama khan kinika kuri kena Isor ke biswas, etu laga condition te bi kinika biswas kuri kena uthi kena jabo? Etu he bisare toh. Hoile bi kile etu ahi dishe, kile mokhan laga jaga te etu pathai dishe, mokhan laga family, mokhan laga fellowship, mokhan laga society, mokhan laga church te etu kile hoishe? Hosa Christian pra tu enika nohoi. Hoile bi Isor laga bacha, hosa Christian, hosa believers ekta pra tu etu aji ahi jaishe, amakhan kinika kurina jabo, amakhan Isor ke etu enika kuri sabo naki? Na, Isor laga samne te Bible khuli kena rasta bisari bole amakhan Isor kotha pra ki koi kena ase, etu khan ni enika bisara khan ni a true Christian, a true believers tu koi. Isor pra bi ketiaba tu na potters shape banai, pot bana khan pra bi ki koi, shape alag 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 banai sai. Etu nishina Isor pra bi amakhan ke in a beautiful way te bana bole. Now sometimes though, God want us to shape according to His will, even though hard time na. Amakhan time bia time bi Isor pra amakhan laga pot to, amakhan to pot ekta ase, example. Tai pra amakhan laga, amakhan pot khan to shape alag alag te bana bole koshish kuri sai. Etu time te pot bia time bana time te amakhan kinika thaki, ready kurina thaki na, faith to kiman tak ahi kena thaki ase na, Isor ke trust kura to kiman tak ase na, amakhan etu bhabana kuri. Hoile bi bhal time te Isor ke to bisari bole pot bi bhal bhal hudai din banai thakile to tai pra dukh aha time te to kinika tackle kuribo najania hoi jai. Etu ke amakhan temptation, etu ke amakhan faith grow kuri na. Isor pra amakhan ke wisely pra handle kure. God is wisely keep us in the dark to make use of us. Andhera time te bi tai pra amakhan ke use kuri sai na. Din bhal time te bi amakhan ke use kuri bole etu tai karne amakhan to kuri bole tai laga instrument ase to. Aru tai ke amakhan pra, ami tu instrument ekta ase de. Moi ke tu hodai din instrument bia ekta na banai dibi de. Nochola laga instrument to dustbin te phekai de, nala te phekai de. Etu nishina amakhan tu instrument tai pra bana laga amakhan use to hobole lage. Aji laga pandemic pra bi amakhan etu laga sign he koi de, to get ready na. Amakhan sob Isor laga samne te etu laga, this pandemic is a sign of to get ready, each and every one of us. Amakhan laga trust to build up kuri bole etia to hoi jaise na. Etu trust to ketia build up kuribo? Faith ahibo, faith laga piche te amakhan victory ahibo na. Jitia laga bisas kiman dangor thakibo, iman ta jitia ahe. Bisas nathakile hawa pra loi jai jabo. Etu John chapter 5:4, Ephesians chapter 2 verse 8, Romans chapter 10 verse 17, etu khan sob te sai kena jaise hoile apni khan dikhi pabo. Aji laga lockdown te amakhan sai kena jaise hoile, nijor ghor te buhi kena upai nai, time pass eku nai. Aji bi Isor laga kotha ki koi ase huni sabo na bishi jun. Hoile bi tate huni paisa, huni sa te bi lesson ekta bi learn, Isor laga kotha ekta bi learn hoise hoile, etu bi bishi dangor ase. Aji ekjon ekjon husband and wife, bacha khan ke cooperate kuribole paribole time rakhi dishe. Amakhan as a Christian, amakhan positive thoughts thakibole bishi dorkar ase. Negativism pra toh Satan pra amakhan laga kam cholai de. Hoile bi positive is a sign of victory. Na? Etu amakhan bishi dorkar ase de. "I have redeemed you," koa time te Isor pra amakhan positive te thakishe hoile, Isor pra receive kuribole paribo amakhan pra bi. Hoile bi negative thoughts te thakishe hoile, amakhan Satan pra "redeem you" koa te bi ulta bujibo. "I have called you my name," enika koa time te bi, apuni moi ke eman dukh di thake hoile bi enika, enika, enika na, et cetera, et cetera. Amakhan bhabana enika ulai jabo. Hoile bi aji bhabana kuri kena ja time te, aji lockdown, amakhan church khuli bole karne date 8 pra toh enika sob pra dikhi jai ase. Aji khulibo koa time te ami aro apuni laga bisas kenika kuri kena rukhi ase? Bisas dangor te rukhi ase na? Bisas chutu te rukhi ase na? Bisas medium te rukhi ase? Isor pra thanda thakile thanda, gorom hoile gorom thakibi, lukewarm nathakibi, enika koi ase na? Etu nishina, amakhan bi etia laga lockdown te, ami aro apuni khan ghor te preparation Isor laga samne te ki para time te changes na, victory laga changes. Faith bisas para iman thak kuri di kena anise de na. As a Christian, ama khan prarthana kuri kena buhi thaka toh Isor para ama khan ke victory ani dibo de. Etu sob laga bisas. Ami aru apuni laga bisas aji laga lockdown te kiman jon Isor para redeem kuri dishe. Isor para laga naam matia laga huni paishe. Apuni moi laga ase koa time te lockdown te moi para bi huni paishe na pa nai? Apuni para bi hunishe na hunia nai? Ek bar study kuri sabo. Ama khan etia toh log kuribole time punchi ja time te ami aru apuni laga bisas toh ama khan laga sundor face, Isor laga sundor face para jani dibole bishi dorkar ase. Isor laga victory anibole faith para ama khan etu laga faith koa toh sentence faith koa toh chutu ekta ase. Hoile bi bhabana kuri kena saile tate root bishi ase. Ama khan etu khan sob ketia in practical te use kuri kena jabo. Isor para chi hoile bi jitia laga inam toh tai para ama khan karne hodai din khushi laga, anand laga banai kena rakhi thaka toh ama khan sob ekdin etu laga bisas te ja time te victory pabo de koina Isor laga kotha aji moi yate para khotom kuri di ase. Apuni khan sob ke hunia aro koi thaka homoi te moi para napuncha thakishe hoile maaf kuri dibi. Hoile bi ekta bi hunibole parishe hoile ama khan sob etu laga victory toh Isor laga samne te anibo de koina etu koi di ase. Aro moi yate khata para ama khan sob karne Isor ke etu laga bisas te khara kuribole karne khata para prarthana kuri ase. God, help me to be strong in you so that I will be able to handle things in the right way and I will be able to reflect your nature through my life. Bless us. Amen.